Amici del Vino ta un event ku nos a lanta na Kòrsou kaba ku ta hopi hopi gustá na Kòrsou. E ta un event ku nos ta tene e grupo un tiki chikitu, maximum 30 hende. I ora nos tin un bon grupo chikitu pa nos pasa tur aandacht pa e hendenan. Nos ta hasi wine spice pairing ku uitleg di e biñanan di e regionan nan ta bini tambe. Awor, ora bo bisa pairing tambe ta trata kuminda, no? Anto duna un hendenan un idea ta kon esaki ta sosodé ku asuntu di pairing. Nos ta traha, nos ta bai traha na Boneiru ku kada bes nos hasi Amici del Vino ku un otro chef di Boneiru. E biaha aki nos a bai hasié ku Hoffie, ku Maarten, chef Maarten. Anto ora ei eigenlijk e ta traha su gerechtnan, anto huntu ku e tur e ingredientenan ku nos ta haña serka Maarten, nos ta bai wak kua biña lo bai pas bon ku su kumindanan ku e ta bai hasi. E ta bira sinku kumindanan, nan nos bisa one bites. Anto ora nos ta pone un glas di biña serka, anto nos ta wak si e ta bira un match. Fantástiko! Awor, den e Amici del Vino aki, for di kua parti òf pais di mundu te kaminda leu ku bo por bisa e kumindanan òf e biñanan òf e ambiente lo ta? Bon, e ta bai bira un tiki Italiaans getint e biaha aki. E kumindanan lo bai ta un tiki di piská anto un tiki di karni tambe. Mas mi no ta bai bisa, gewoon bo tin ku pasa bin join Amici del Vino, ta 110 dòler pa persona, do bo ta haña e kumindanan plus e wine pairing plus e uitleg tokante e regio di hunde e biñanan ta bini. Awor for di aprel boso a habri ofisialmente aki na Boneiru. Kon ta bayendo te ku awor? E ta bayendo hopi bon, nos ta ègt kresiendo tiki pa tiki. Anto ya, mas hende ta bai, mas hende ta mira nos lugá tambe. Nos ta hasi hopi propaganda huntu ku boso tambe, ke meni danki pa esei. Anto ya, nos ta sigui bai dilanti. Awor pa loke ta trata e specialnan, hopi tur siman boso tin un tremendo special na prijsnan off the charts, laga nos bisa ku tur hende ku ke drenta. Anto bo sa kuminsá habri su palate pa ku biña. Konta nos un tiki di e specialnan, anto si bo sa kiko lo ta den e dianan binidero ku komo special e siman aki, ku ta e siman di Amici del Vino. Korekto, e siman aki nos a pone ègt un bunita biña den special ku ta un Amarone di Valpolicella. E ta un biña ku hopi kurpa, tiki taninos, ku ta seka bo boka si, e ta hopi bon pa pèri ku un karni ku tin ègt un tiki di e gris, laga nos bisa un solomo ku fèt.